Inverti den nos hendenan prome, inverti den ciencia, kico ta, paso tin hopi con den, ami ta tuma ehempel di Africa, cu ta mes un clima, mes un ambiente, mes un tera duro, seco, cu nos por haci bon uso di informacion, data y informacion di nan, usa tecnologia y nos cunukeronan pa medio di un acercamento integral. Wak, si un cunukero kier haci uso di hydroponics y kier haci uso di tereno pa planta nan maishi, planta nan yambo, dus un hybride systeem, anto esey mag, esey por. Pero nan mester di e sosten apto e sosten integral aki pa nan por produci cuminda pa nos. Dus, pa garantisa sostenibilidad den produccion di cuminda, nos mester di tin un acercamento combina. Nos mester di un acercamento caminda cu nos ta usa tecnologianan di agricultura y haci uso di robotics, artificial intelligence, drones, pa yuda pa nos cunukero agricultornan por tin cosecha pa henter Aruba.